Kajahama hatani debata nagabi turpuk epistel di pesta paduahon hatutubun itu hatta Yesus sadarion. Natar surat di Pesalmen 145 ayat 8 sahatro di ayat 10 tolu. Pertalup jala para siroha do Jehovah, labas do ibana tarimas jala perdengan bahasa bolon. Pardengkan bahasa do Jehovah di saluhuna, jala dilinggom asin rohana do jadi-jadian na sudena. Madok moliate masude jadi-jadianmu tuho, ale Jehovah jala dipuji akan naniasianmu doho. Dibaritahon nasida doha muliaon ni harajaomu, jala diperhatopot nasida hagogonmu nasumurungi. Laho paboton tujol manusia akan nahagogoan nai, dot hamulion ni harajaon na nasangapi. Harajaor ro disude akka saleleng nileleng na do harajaomu, jala panggonggomiommu ro disude akka sudut. Ima sahana mertua doakan atau mangihon hatani debata jalan naopiopsa. Amin. Maredehita sian bukede nomor 560 walu. Saluhut do ditopa debata langit tano laut dot nasa isina ditopa do akas waswanan pahapahanan dungi jolma saluhut nai majadi do marhitesian hapistaran do tagogon ni debata di bagasan wasona nabadiai nuaeng tabegema pangatusion nasitong taringot tu panopaon na pinatupa ni debata di liturgi na parjolo. Poda tolu ayat 5. Marhaposan tu Jehovah baho sian nasa rohab. Jala unang marpangun sandean hotu pingkiranmu sendiri. Sada Musa sada ayat 20 sada. Dungi ditopa debatama akadeke nabalga dohot nasa namarhosa. Akana manjiriri di bagasan aek masiboan masamna rodi nasa pidong akana masiboan masamna. Jadi nungadenggan di ida debata. Pesalmen 20 ayat 12 gok dihodo akaban wagicang gok dihodo dohot tanon nang portiwion rodi isina hodo paujakon nasida. Yesaya 40 ayat 20 lalu. Atehe dang dibotoho manang dang dung dibegeho debata saleleng-leleng na do Jehovah sitopa akka ujung di tanoon dangololoja manang mandate ibana jala dang hadodoan pikiran nai. Yesaya 42 ayat 5. Songonodo hatani debata Jehovah
si toppa langit dohot pakripokosa na pajarar tano oro di akka suadanna na mangalehon hosa tu bangso na maringanan di atasda dohot to ditu akka na mardalani disi. Sada Musa Sada ayat Sada dot 26. Nimulana ditoppa di bata langit dot tanon. Dung ngai mak kuling Musa di bata tolema. Kita toppa majolma tumiru rupatta. Tudos tutu pangalawatta asa dirajai dekke akan di laut. Dot pidong akka na martonga-tonga langit. Dot akka dorbia ro disadok tanon nang sude gulok-gulok akan nama jir di atas tanon. 5 Musa 4 ayat 32. Uso maho di akar ari narobi, akana jumolo sianho, olat ni ari uju debata manompa jolma di atas tanoon, sian ujung ni langit nasada, tu ujung ni langit nasing, manangdung namasa, hata songoni balga, manang tarbege natudos tusi. Yesaya 45 ayat 7 sampai 8. Au si jadi hatiuron dohot si tompah ha holomon, si bahen hadameon dohot si tompah ha magoan, au do Jehoba si bahen saluhut nai. Manatehi mahamu akka langit siang gijang, jala diusehon akka ombun maudan hatigoran. Buha matanoon jala diparbueon hatuon dohot hatigoran. Rap martumbur mai, au Jehoba do si tompasa. Yesaya 54 ayat 10. Ida ma au do nama nopa tukang bosi, nama dudus arang di bagasan api, jalan apa ruarhon sada senjata bahen jadi-jadianna. Au do huhut manopa si pangagoi, laho mangago. Sada Musa 2, Sada tabab itu. Asa sunma langit dot tanoon, rori isina sudena. Dungi dijadi honde bata Jehoba majolmai, janor ni tanoon, jala diuluson tu bagasan bungbung ni igungna, hosa hanguluani, gabe matodi na mangolu jolmai. Marede ita. Digijang ni rohaido marhabangsa si bulisi, laho mangelai la jolmai. Asalam takang jala mangalo si patik ni debata. Pakorhona gabe uhumon ni debata ma jolmai, tapayut-ihut ma liturgi na paduahon. Sada Musa 6 ayat 5. Alai dung di ida Jehoba, nung alam deak hajahatin di jalma di tanahan, jala sain najat nama sude tubuh-tubuh dohot pikiran ni rohana sida gonopari. Yesaya 24 ayat 5 sahat onom. Jala ramon tanoi di bahen pangisina, ainunga dilawi sinasida akapatik, jala diubah somalan, jala diose padan nasa leleng-lelengna. Di bahen isiap do tanoi, gagato ni toru-toru jala mangino na tuaka pangisina, di bahen ni masoksok aka isi ni tanoi, jala otik nama jolma teba. Psalmen 10 ayat 4. Nina rohani parjahat ido di baus-baus ni igungna, dang tagamon marlulu ibana, dang adong debata,
Ido pangaripunan ni aka sakapna sudena. 2 Musa 20 ayat 20 sada. Saja moti madirim dia dopanna. Jalatangi honma suarana. Unang tung alo hamu ibana. Aidang marpamuati rohana di akka pangalausion munai. Ai di bagasan dirina do goarhu. Nyiga 2 ayat sada. Marjiama halak situp-tup hage dugon do akka sibain hajahaton di atas lage nasida. Di situ orang hari diulahon mai. Hai nasa gogoni tanganna dibahen. Sada Samuel 2 ayat 24 sitokale anaha aidang dengan balita nahu begei malau sado bangso Jahoba binahenmu. Ayub 7 ayat 20 sada. Buasa somar pamuati rohamida pangalosingku, jala buasa so dibolus roham haja tahunku, ailahu mode mau no aing tu bagasan orbuk, molo dilului ho au monogot, dang bedisi au dapetonmu. Psalmen 94 ayat 3-4. Sadia lalengon akka perjahati, ale Jahova, sadia lalengon marolop-olop akka perjahati. Sai marbulak-bulak donasida maka tahon hajahaton. Sai tel do pangkuling ni sude akka siulahon hajahaton. Psalmen 50 sada ayat 3. Asi maroham diau ale debata hobar tudenggan di basam sai sama akka pangalausiku hobar tu godang ni asi ni roham. Psalmen 110 ayat 12. Songo daodo ni habisaran sian hasudutan. Di padao ibana sian hita akka pangalosai tai. Poda 28 ayat 24. Manangisena mampusi amana dot inana lam didok musedope dang pola salah dos do ibana dohot halak panamun. Sada Raja-Raja Walu ayat 50. Jala marpamuati roham mida dosa akan nong nilahon ni baksom dopakho dohot mida saluhut hajaton akan nong binain nasida dopakho. Jala lehon tu nasida asa maruli asini rohan nasida maradopon halak akan nababuangko nasida jala asiana nasida. Psalmen 25 ayat 7. Saya unang paingot-ingot aka dosanya posokku dohot pangleosiokku. Saya ingot mau ale Jahoba hombar tu asini roham ala ni denggan ni basam. Psalmen 65 ayat 31 opat. Ale si tangion tangiang tuho doro nasa sibuk gumogodo aka alu-alu ni hajahaton asa au sai homa manesa aka pangaleusen nami. Poda 10 ayat 12. Hosom pahehe perbadan alai saluhuna hasalan dihukupi roha holongido. Amin. Tabegema korbunguan lansia.
Marede hita. Manotong do dipatudu debata holongna dohot asini rohana tujol mai saya diparbaga do haluaon sipatu paonna dinasana tinopana on managabe pakirimon ni akan aporsiai tapi gema liturgi napatuluhon. Job 4 ayat 6 da biarmu mida debata haposan ni roham nasailaon dahabonaron di dalanmu pakirimon ni roham nasailaon. Poda pitu ayat 3 tung rahoti ma akai tu jari-jarim jala suraton akai baren parningotan ni roham. Ulaon ya postel 28 ayat 20 Ido atong alana umbae nahujou hamu asahuida jalahu pakulingi hamu ai alani pakirimoni hala Israel do umbae na direntai au. Sada Korintus 15 ayat sia. Ai au do na umet-met sian aka apostel. Nasotama do au nian goaron apostel. Ala naung hulele huriani debata. Kolose sada ayat 5. Alani sihirmoni naung diparade di hamu di banua gijangi nunga di bege hamu hiani mar hite-hite hata hasit tongani ima barita naulii. Itu sada ayat 2 mangasaon pakirimon di hangoluan nasora sudah naung sian mulani mulanai di perbaga-baga debata naso marga busi. Salmen 110 ayat 116. Sai tiopiau ombar tu bagabagam asa mangolu au. Jala sayunang luas sau tarurak midana hinirim ni rohaku. Hesekiel 2 ayat 5 alai anggo nasida manang tangi honona manangdang ai bangso panggunturi do nasida gabe diboto nasida naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Roma 5 ayat 2 dohot 5. Laos marhite-hite ibana do saut masuk hita tu asini roha. Hajong jongota nuaing dalan hapurseaon. Jala taperhatua do dirita marningot hasangapon ni dibata natarhirimi. Alai dang namuruk hita benon ni pakirimoni. Alanunga di usehon tu bagasa rohata holong ni rohani dibata marhite-hite ton di perbadia. Naung ni lehon na itu hita. Efesus 2 ayat 12. Dang perjabar di Kristus hamu ujui. Di balian ni harajaun Israel do hamu. Jala dang taruli diaka perpadanan baga-baga. Suada sihirimon jala suada dibata di hamu di tanoon. Amin.
Tabegema lagu pujian sian jenis Atrasia Mahulai. Do judul When You Believe. Oh yeah, in this time
Marende Mahita. Jupang tikina hombar tu baga-baga ni debata taringot si palua nanti buhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia di huta Bethlehem tai pahihut-ihut ma liturgi na paupaton. Lukas 2 ayat 1-2 Dungi Roma ujui parentasian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gom-gomana. Pamilangon parjolomai uju di gom-gomi si Kirenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3-1-4 Jadi berhatma sasude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Berhatma nang si Joseph nasian Galilea. Sia Nasaret nangkok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud namarguar Bethlehem. Allah siam poparan jala margani si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5-1-6 Pasuraton dirina rabdohot si Maria oroan nai naong gabe-gabean. Jadi dinadisi nasida gok maari ning hangoluanna. Lukas 2 ayat 7-8 Ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon ma tu bagasan panggagatan alaso adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia 1-10 Jadi didapatkan secara suruhan manasida jala marsinodang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida gabi mabir situ tuma ai alai didok surusurani matu nasida unang mabir hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna persaulian ni sadok bangsoi. Lukas 2 ayat 10-1-10-2 Ai naung tubudo dihamu sabangunan di hutani si Daud si paluai imak Kristus Tuhani honma parti nandaan dihamu poso-poso do dapoton muna na binahos pek di panggagatan. Lukas 2 ayat 10-1-14 Jala topu maadong dongani suruh-suruani torop aka parangan parmanua gijang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanaon dia kajol ma halomoani. Lukas 2 ayat 15-1-16 Jala dinalawi aka seru-seruani sian nasida do pakijang masih pandoan ma aka parmani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotoni Tuhani tu hita. Jadi hatok mana sida lautusi gabe jupangsa si Maria dot si Joseph dohot poso-posoi napeyak di panggagatani. Lukas 2 ayat 10-1-10
asa dung di ida dibaritahon nasida ma buah-buah naung dihatahon tu nasida taringot danaki. Jadi sudena begesa longang bedo si ala nani hatahon ni akar parmahani tu nasida. Lukas 2 ayat 10 sia 120. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusur-husur di bagasan rohana. Mulak do akka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala nisa sudena nabi nege jalana di ida nasida songon naung di hatahoni tu nasida. Amen. Tabegema lagu pujian Sian Kesia Boru Manalu dengan judul lagu Oh Holy Night. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, night, oh night divine. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Follow your knees, oh oh night divine, yeah. Oh night when Christ was born, oh night divine, night, oh night divine, oh night.
Saunari sa mahita tuna pagalak lilin dipangidohami ma asaro tujolo parjamita amang padita Adolf Tasman Nababan STH, Ketua Umum Panitia Natal amang Situa L Sinurat, utusan di Parhalado amang Situa T Syagian, utusan Sesiama amang JP Raja Guguk, utusan Sesi Parupuan Inang Nyonya Simatupang Boru Damanik, utusan Sesi Remaja Napasopulung Efrianto Sinaga, utusan Sekolah Minggu Lidwina Sianturi. Jala Asaroma Tujolo Napagalak Lilin Turuas Ima Amanami utusan Sian 10 sektor Laos Jongjong Mahita Saluna. Parede Mahita Sian Buku Ede nomor 54 ayat 1 ayat 3.
Marede Mahita. Nungaro rajata si paluai dadaholan hita di palua alai do nang portivion sudema nasa namang gulmit nasa ulu nitot marsoba tu ibana raja hadameoni tabigema liturgi na palimahon. Psalmen 10 ayat 35. Ibana mengajari tanganku mangula hamusuan, asa tarbahen botonku manintak sior haksa. Psalmen 62 ayat 6. Holan tu debata maho marhu raja ale tondiki, aisian ibana rosihiri moku. Psalmen 10 ayat 3. Nunga di ngo ibana asini rohana dohot asitongan tu bagasan Israel, nunga di ida luhut ujung ni tanoon, hatuaon ni dibatata. Psalmen 110 sia ayat 81. Pola maheu rohaku di bahen siholna di hatuaon mi, saya hatamidon nahu halunguton. Pura 20 sia ayat 10. Halak si sop mudar makagihon halak na daulat roha alai anggo halak partigor sainaing yang pangulu hosana. Yesaya 30 ayat 17. Idama majadi hasonangan diau sapotni parniha baki jalanunga diaulho tondiku jalanunga dienetho sia godung nia siapon ainunga ditimpal honho nasa dosaku tupudini tanggurumu. Ulaoni apostol 10 sada 14 hatahonon ni dotuho hatanatau paluanho rodi sandok ni jabum. Psalmen 20 ayat 8. Jahoba do pargogona sida jala partano bato ani aka hatuani Mesias naido ibana. Psalmen 60 ayat sia. Humutal do tanoon manetehi huhut aka langit maradopon debata. Nang dolok Sinai adui maradopon debata ni Israel. Psalmen 110 ayat 14. Jahoba do paragogoaku dohot endeku, jadi gabe hatua oku ibana. Amin. Marede Mahita.
Auhon ma huasani Kristus di ngolum. Parbuehom maha porsiaon dohot pamujiomu tu debata marhite parange natama na daulat burju mangula jala masih haholongan. Tabegema liturgi na paonopon. Lukas 2 ayat 20 sia dohot 30. Paluanmu manuaeng ale raja naposomon di bagasan dame. Songani dokmi ainunga diida mataku haluano sian hoi. Yohanesia ayat 4. Ingkon luanku do ulaonku nina marsuruau saleleng arian aidung roborngin dang tarbain mangula di simanang ise. Kolose 3 ayat 16. Gugun mahatani Kristus maringanan di tengah-tengah muna. Mardongan sandok hapistaran mahamu masih ajaran jalan masih paingotan marhite-hite aka ende psalmen ende puji-pujian dohot ende partondion endehon hamuma debata di bagasan rohamuna maroha hamauliateon. Yesaya 55 ayat 12. Ai ikon di bagasan lasni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon, pangyaron ni akadolok dohot robean, suara na marolop-olop di jolomuna, jala na sahau di ladang martopap-topap tangan. Matius 5 ayat 5 saat rodionom mertua ma nalabok roha aitianon nasida do tanoon mertua ma namawas male midahati goran ai sipabusurod do nasida. Matius 5 ayat 10 tolu. Hamu do sirani tanoon alai molo tunggabe hambar sirai ahama bahenan pa acipan datung na aseabei si bolong kono nama tu balian ase di degei halak. Sada Timotius 4 ayat 7. Pasiding mangka turi-turian naso gabea naso marnosani pasomal-somal madiri mangulahon hadaulaton. Sada Timotius 6 ayat 10 sada. Alai anggoho alak ni debata marporus masiani pareahi mahatigoran haudalaton haporseon holong niroha habangeton dohot lambuk niroha. Efesus 6 ayat 14. Atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan di goting muna akan nang manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani. Rom 11 ayat 36. Aisyani bana do salhu naro marhite-hite bana jalan marhapatiat bana do sasudenai di bana masangapos saleleng-leleng na. Amin. Marede mahita huhut papungupelean na perjolo dohok na paduahon. Ihita julma
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di pesta paduahon. Perningotan hari hatutubu ni Tuhatta Yesus. Imana tersurat di buku Heber bidusada ayat sada sahat rodi ayat 4. Hujaha madihita hamunak kana hinaholongan tapai hutihut ma songonom ma hatani Tuhat tatar surat disi. Jot-jot jala ragam najolo pabahen ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Alai di akka arina perpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki. Ibana do dipabakit gabe sitean perluhutani. Jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasiangani. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana. Jala diusung do perlu hutani marhite-hite hatana namar hagogooni. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akka dosa. Hudul do ibana disiamun ni hatongamon nadigidjangi. Songon surung ni goarna natinian nai na mengatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida. Ido anggo sahatna sahalinai hamunak kadamang do dainang hutabi mahamu di pesta paduahonon selamat hari Natal madihita saluhna. Somal nak kadamang do dainang di pesta paduahonon jamita sifatna dogmatis. Sada nilai naboy dapot tasian hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Ala berpuncak do ibana tu Yesus do si tuhu ni haluan na pinatupani debata. Ido takasna na pinasahat ni panurat buku Heberon. Molo di bahasa Indonesia dengan berbagai cara Tuhan sudah datang. Roy bana makatai marhitiakka panurirangna. Dengan berbagai cara demikianlah Tuhan kita merancang secara kreatif bagaimana dia dapat berinteraksi dengan umatnya di sepanjang sejarah kehidupan. Mulai dari perjanjian lama, semuanya dilakukannya. Dalanna laho paluahon menyelamatkan. Tabering majuakka amanginang historis na mulai sian haluaon tu bangsa Israel. Melalui Musa mulai dari Mesir ke Gunung Sinai saat dia menerima Taurat sampai ke Gunung Nebo ketika dia meninggal di sana. Melalui Elia yang melihat kuasa Tuhan Allah. Dungi muse marhitesi Samuel nama bege suarana. Jadi dakya debata macohot. Dia tidak pernah berhenti untuk tetap datang hadir dengan berbagai cara berbicara kepada umatnya. Adong do marhite nipi melalui mimpi. Kita ingat Yakub mimpi apa? Melihat tangga ke surga. Adong do muse marhite penglihatan. Yehezkiel melihat karya Tuhan dan Tuhan berbicara lewat tulang belulang. Dungina patuluhon marhite tadda-tadda.
Ini disampaikannya kepada Yesaya, ada bayangan mundur, terbalik song nasomal. Batu duhon, wasoni debata, na adong doi bana. Nah, setiap pesan yang disampaikan kepada para nabi dan yang disampaikan kepada kita, semuanya itu membawa nilai-nilai kebenaran dari Allah. Mungkin bertentangan pada zamannya, tetapi itu adalah nilai kebenaran. Dan sekali lagi semua itu dipakainya untuk menunjukkan kesabaran dan kasih setianya kepada semua orang terus menerus. Maka dia terus mencari untuk selalu terhubung, mencari cara untuk selalu terhubung dengan manusia. Dilului bana do, wah do satu tong adong perjupangan do jolmai. Tujuan anak-anak kamanginang supaya umat Tuhan dapat terus merasakan kehadirannya. Dan dengan kehadirannya umatnya selalu percaya. Dan dengan kepercayaannya umatnya taat kepadanya. Jadi ada efek domino yang dimunculkan oleh kehadiran Tuhan. Molosoro debata boy dodang adong berdampak manang tu zolma. Sehingga hal-hal yang dianggap biasa itu menjadi kebenaran. Alai marhitiak kapanurirangi dengan berbagai cara nak kadingani Tuhan menghadirkan kebenaran supaya hal-hal yang dianggap kebiasaan itu bukan itu yang menjadi tolok ukur kebenaran. Alai nak kamanginang de dua dang cai holaninna. Tidak cukup dengan berbagai cara itu, maka pada zaman akhir ia telah berbicara kepada kita dengan cara yang luar biasa. Marhitia hamai anakna natubu di Bethlehem. Yesus Kristus Tuhan kita yang lahir, itulah cara yang luar biasa dan yang sedang kita syukuri sekarang. Nata halason nuang. Di soma di paingotak kadamang dok dainang bahwa kelahiran Kristus itu adalah menjadi puncak penggenapan dari janji Tuhan Allah untuk menyelamatkan dunia dari hukuman dosa dan kematian karena dosa itu. Marhite Yesus Kristus. Odo nagabe puncak. Alani mau didokko di istilah zaman akhir ini itu menandai sebuah era baru, era kedatangan Yesus Kristus, di mana Tuhan langsung datang, hadir dan berdiam di antara kita. Tanggal 24 borngin nahar teh warna Immanuel. Allah beserta kita. Dia live in bersama-sama dengan kita. Dia hadir bersama-sama dengan kita. Itulah cara Allah berbicara langsung dan secara sempurna melalui kehadiran anaknya Tuhan Yesus Kristus. Semua kadamang dok dainang. Alani kota pasti hojo di bagasar rohata bahwa Yesus itu bukan sekedar nabi atau utusan seperti para nabi-nabi perjanjian lama, seperti para imam-imam, seperti para hakim-hakim, seperti raja-raja zaman dahulu, seperti rasul dan seperti pemberita Injil. Bukan. Itu sudah selesai. Tetapi dia adalah yang disebutkan dalam ayat 2. Mari kita baca ayat 2. Bahasa Indonesia marak mahita majaya. Oleh dia Allah telah menjadikan alam semesta. Yohanes 1 ayat 1, pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Yohanes 1 ayat 14, dan firman itu menjadi manusia. Firman yang menciptakan pada mulanya itu ternyata dia berinkarnasi menjadi manusia, sama dengan manusia. Imaibana. Jadi perdebatan-perdebatan teologis dok mana songono do naboy di pleset to jol magabe dang dipahami karena dipakai akal logikanya untuk mengerti siapa Yesus Kristus itu.
Dunia dong mahlak Kristen na merasa rohaniawan, na merasa religi, mau sibuk memperdebatkan ketuhanan Tuhan Yesus ini. Dan terpatorak kita marhite utuk-utuk ni hajol mauta. Karena rangkaian Alkitab dari perjanjian lama sampai perjanjian baru sudah menjelaskan itu. Molo tajalo akka poda, tajalo akka hasitongan mangyuton akka nabi manang panurirang, itu adalah kebenaran yang parsial. Bukan kebenaran yang utuh. Kenapa? Ai ditikina do di pasahat sada poda na mungkin maralo do tu zaman na asing. Ujungnya parsial. Bisa saja dalam perjanjian lama satu nabi mengatakan bahwa untuk menunjukkan kehadiran Tuhan pembunuhan itu bisa diberlakukan. Itu teh bahado si Elia pamonakon porangna i parasip sudiaka panurirang palsu. Itu kebenaran iya pada zamannya. Ayang gunoengo kadang boy ngasai didok tuita unak ko mamunu. Jadi parsial. Itulah sebabnya dalam bagian-bagian Alkitab terkadang di sini dikatakan iya, tetapi di sini dikatakan tidak. Itulah suara nabi yang bekerja pada zamannya. Bodo jamita saunari dang denggab bigion. Hacit tu pinggol. Gabe sihataan. Alai marsugo bodo jupang hasit tongan ay tolo songonin wae. Bisa saja. Saunari dang lomoroha mengalang sesuatu na pedas-pedas. Lalu kita di label dang tahani mengalang na pedas. Alanya hado namar saya mah doi mana? Ala dung balum mah naik ko ni mana do siak sudi. Kira-kira begitu. Apa yang disampaikan oleh para nabi itu parsial, tetapi dengan kedatangan Yesus kebenaran utuh sempurna kita terima. Maka Yesus berkata, katakanlah iya kalau ya dan tidak kalau tidak. Ido lobe siani sian najahat. Katakan iya kalau iya, tidak kalau tidak. Ima Yesus. Tang polai mana menjaga-jaga rohani zolma, acik manang na dang. Alainya marhite pak kata yon nedo tonanai. Sahat hati goran hati tongan ini bata. Asa murah tatu si taringot tu hadirion di Tuhan Yesus. So boy do ta analogihon marhite matahari dan sinar matahari. Sebagai bagian dari, sebagai analogi dari Yesus dengan Allah Bapa. Meluariam mazonuang. Dang gudak kita na boy mamereng sinod dang mata ari. Dang boy hita mamerengi silo doate. Alai boy do taboto nadong matani ari. Boy sedia cahayanya yang beredar. Songon di Yesus. Dang boy taida de batana badiai alani hadosa otta alai Roma Yesus. Gabi boy mata boto na adong de bata marhite ibana. Sebenarnya matahari itu, sinar matahari itu keluar dari matahari. Demikianlah Yesus. Dia adalah sinar itu. Idobana didok dia tolu. Ibana do silam. Tidak hanya sekedar cahaya, tetapi sesuatu yang dapat membuat tiba-tiba berubah segala sesuatu. Alani dok kadamang dok dainang itortaha porsiai ma di bagasar rohatta bahwa Yesus itu adalah cara Allah memancarkan dirinya agar bisa dijangkau oleh mata manusia yang terbatas ini. Berarti ketika kita melihat Yesus, kita sedang melihat siapa manginang? Melihat Allah Bapa kita. Melihat Allah yang tidak terjangkau itu. Sehingga dia memancar dalam kehidupan kita. Jadi Yesus adalah pernyataan yang sempurna. Setiap kata yang diucapkannya, setiap tindakan yang dilakukannya, itu adalah menjadi pintu yang terbuka bagi manusia, bagi kita untuk memahami kehendak Allah. Gabisian ibana mata boto ahado nahina lomohon ni rohani debata.
di bagasan ngulut tahun. Intinya, jika kita ingin mengenal Allah, kita harus melihat dan percaya sepenuhnya hanya kepada siapa? Yesus Kristus, bukan yang lain. Sehingga pengidolaan kepada manusia, kepada pengkhotbah itu tidak ada gunanya. Sehebat apapun orang berkhotbah, bukan itu yang menjadi kata kunci untuk kita selamat. Tetapi iman percaya kita kepada Yesus Kristus. Holanido. Holak kaporsiot taido. Alanido hasitongan na pinasahatnya kaparjamita. Ima tapeo. Karena kalau tidak kebenaran firman Tuhan, kita menjadi subjektif. Subjektif kepada siapa yang memberitakannya. Amangina nga sa son na tabigi majo mungkin ramekkel dohamu. Songonon. Adong ma nametuay hutang nametuay hiyan. Ang wakana na Jakarta doray. Ka namora paradongan. Asa baik kamu juan notu parjamita. Ngametuwa makih ninna anak nauma. Dang boy berasa tabi mizur tu toilet. Alana mulai hutakan tu toilet kadang adong. Iko menyeberang sungai do mendaki gunung. Alani dona. Asa nang pulalu jateh na tutuakina ikirim ma sa tabi ate. Pispot tadamu do. Na stainless itu dah, na bagaki. Warna silver. Sahak makirimanon dititip potolongan na. 2. Sada na bidang, sada na marmutsung. Dari dunay. Las marohani amat tayo inatay bah baga na yunin na ujung na disipad di lamari. Stainless ka? Di sadatik ki Roma hula-hula na. Tujamunay. Anggon iko kusirpis jo hula-hulain na. Ilok pa masayur laos imay baninganan na. Ibay makopi laos imay bay musinganan na. Dung di bereng hula-hula na yamang tersongon na ibuduti agah sinaruhana. Dia tidak pernah berfungsi sebagaimana dia berfungsi. Dung dituhur tiba do tulamar hias. Tapi orang bahi tapi ate menilai. Ya namanya pispot tetaplah itu. Taralah kamu do sayur siani. Kenapa demikian? Karena kita masih subjektif dengan kata itu. Ai naung dibangun do pikirata bahwa pispot walaupun itu tidak pernah dipakai menjadi pispot. Tak kaya pakai. Mulai baik sayur tu si jamin 100% steril deh. Nah, ini bisa sering terjadi soal bagaimana kita. Para nabi itu mungkin dia orang-orang kerdil, orang-orang kecil, orang-orang yang tidak punya sesuatu berpengaruh, tapi ketika kebenaran dikatakan mari kita terima sebagai kebenaran Kristus. Objektif. Hatani debata napi nasa ni Yesus Kristus itu objektif dan sering menyinggung. Mololo idok Tuhan Yesus songoni nang idok si Yohanes, hamu kapino parniulok. Mololo idok tuita songoni acik dorhata. Acik do dah, alai idok kebenaran na. Memang nong herapino parniulok do. Sudah akanan idok naik. Jadi kebenaran itu pahit terkadang, tapi kalau kita objektif dengan itu pesan firman Tuhan, mari kita renungkan dengan baik. Salinayak kamanginang Yesus adalah pintu masuk untuk memahami kehendak Allah. Jadi setiap kata yang diucapkannya, setiap tindakan yang dilakukan Yesus itu menjadi pintu masuk. Alani molo porsia hita tu debata ikut jumolo do hita porsia tu ise. Tu Yesus Kristus. Ibana do. Nah, tantangan bagi kita sekarang adalah bagaimana kita membuka mata hati dan telinga rohani kita agar suara Tuhan yang sempurna dalam Kristus Yesus ini tidak lewat begitu saja, tidak berlalu begitu saja, tetapi tinggal di dalam hati kita. Dan haruar sia-siamun masuk sia-siamun haruar
Mulai tema itu keberatan doamu berarti sadar do pehe. Karena itulah yang akan mengubah hidup kita. Tidak ada sesuatu yang bisa mengubah hidup kita secara permanen kalau bukan firman Tuhan itu yang disampaikan oleh Tuhan Yesus sebagai nilai kebenaran tertinggi dalam kehidupan kita. Tung sabu-abu haja goni simatua mamudai helana anggonong do karakterna songoni tikki di jolon simatua nai do idenggan. Holalao simatua nai mulai ate matu hangalao nato. Yulah hodum se. Tung sabu-abu maloni simatua boru paingot topar rumainna. Una sehola na marti toki ho maradu moso idamuinna. Uduk dari ditiki simatua nai disi. Alai dung lau simatua tuani mai sisudi do kritikon nyon. Sehebat apapun khotbah pendeta kalau bukan relasi kita dengan Tuhan yang dibangun, itu tidak akan berubah. Dan itulah yang diharapkan Tuhan Yesus dari kita. Dan inilah menjadi tantangan kita tadi, bagaimana kita membuka mata hati dan telinga rohani kita. Karena suara Tuhan akan selalu hadir dan suara Tuhan tidak berlalu begitu saja dalam kehidupan kita. Dia akan mengubah kehidupan kita menjadi pribadi yang sepenuhnya percaya dan setia kepadanya. Setia tu debata. Jadi malomar Natal hita kamanginang omma na paingoton hasisikop. Inilah yang mengingatkan kesempurnaan jalan keselamatan itu. Tidak ada lagi yang lain. Unang tapaima. Itulah makanya dikatakan dalam tema ibadah kita ini, dia adalah cahaya kemuliaan Allah. Dengan dia kita melihat kemuliaan Allah. Dengan sinar yang dipancarkannya kita melihat kemuliaan Allah. Dan adong bena asing. Zaman Yesuslah Allah memiliki nilai persuasif membujuk. Zaman Yesus Allah masih berkenan membujuk supaya kita mau bertobat. Alai melodung ngasal puyak kamanginang danga dong be bujuk membujuk be. Zaman Yesuslah yang membuat kita akan dapat memahami bagaimana labilitas jiwa manusia dan akhirnya mau dibujuk untuk bertobat. Zaman Yesuslah kita dituntut untuk lebih bersemangat dan lebih sungguh-sungguh lagi mengimani firman-Nya. Zaman Yesus inilah. Jadi kalau saat ini Allah yang menuntun hidup kita terwujud dalam roh, katakanlah sekarang ini adalah zaman Roh Kudus atau di perbadian nama-nama uluh kita. Jika kita tidak mau mengubah kehidupan kita, maka tidak ada lagi penolong yang lain. Dosa HP taula anggo so di se anggo ne menghujat Roh Kudus do dang mungkin be sesa dosa. Taja hama jua manginang Matius 22 ayat 31 ayat 32. Ya. Tiga dua. Apabila seorang ia akan diampuni, tetapi jika ia menentang Roh Kudus, ia tidak akan diampuni di dunia ini tidak dan di dunia yang akan datang pun tidak. Jadi ini kesempatan baik. Ketika Yesus datang, mari kita respon kebenaran yang dibawakannya. Silam ni hati uruni debata sinodangi debata. Setelah itu tidak ada lagi ampun. Dang adong be. Halak na menghujat na mangarsai to di perbadia dang tarsesa bedosanen na Tuhan Yesus. Selagi kita merayakan kedatangan Tuhan Yesus ini sebagai cahaya kemuliaan Allah itu yang saat ini sedang bersinar, mari kita sambut dengan kerinduan. Kerinduan apa manginang? Akan hidup damai, sejahtera dan sempurna dalam sukacita dengan ketaatan kepada firman-Nya. Selamat menyambut Tuhan Yesus, selamat menikmati kasih karunia yang masih tersedia. Jangan lewatkan kesempatan ini sebelum Roh Kudus tidak bisa lagi mengampuni dosa-dosa kita. Amin. Mau lihat mali Tuhan. Nungau jalo hami hatam bohal litod dinami. Napa to tahot tuhami anakmu nasasadai Yesus Kristus Tuhan nami nong tubuh jalahu halasok kami hupestahok kami pola sampai 2 hari
Dohot akar rangkaian perayaan Natal na hutok kami ali Tuhan. Songoni balga. Huhalasok kami ali di bata Jehovah Tuhan nami. Gabelas ni roha di hami. Na madok. Ibana do sodang. Ibana do silam sinodang ni. Siad de bata ama. Asa iya hu pestahok kami hatu tubuna. Neng madok mangaradi mahami di harorona pa dua halihon jala saliling ni ipay mahok kami Tuhan say lehom matod di nahiras lahu pa roha di hami saluhna say lehom madihami tod di namar sigorgor laho majalo hatam dalan nami asa malua sian uhum dosai alani Tuhan pasu-pasu hami nagaleon alamat cegodang doakan mangarsahi roha nami Gudanggo nama baik kami sipata jut jala olo sape nang madele. Alai sodang hati uroni nunga bicar be. Manodangi roha nami dohot pikiran nami. Gabe marhiras ni roha mahami Tuhan. Lahu madalani ngulu nami dohot mangalo nasa akka na pasoraton ngulu nami di hasianganon. Todimi mangazari hami. Manguluy ho ganupari ganutiki. Pasu-pasu masude akka pakobasion Natal naung pinatupan ni huriam marhite panitia Natal. Di sude akka perayaan-perayaan kategorial sian sekolah minggu remaja naposo ina ama songoni ma akka perayaan-perayaan Natal nahu patu pahami di tongani huriamon. Pasu-pasu mai Tuhan asa tung tutusi tutu gabe selebrasi rohani. Naboy mangubah rohanami dohot pikiran nami asalam say porsea. Dihuwaso dohot asini roham napatupahol lo bisian na pinikiran ni rohanami. Pasu-pasu mapanitia na makobasi. Songoni nang sudiakan na posom parhalado ni huriam. Dohot akka ruas ni huriam na terlibat. Rodi sudiaka haroro ni ruas ni huriam. Madohot yakka perayaan-perayani. Saya tupak may Tuhan. Gabi pilihan uap na khusus na mabayan marsangap guarmo. Jalalas rohanami pasahat to ni. Borong inope upasat tami ngulu nami tuho. Ginonggoman ya sini roham mahami Tuhan. Daw masyan mara dohot parsahiton nang hamatian na topu. Jahala dongani mahami. Manalpui taunon. Di bagasa pangiring-iringmu. Tuk dihami sudi akan narikot di ngulu siapari. Marhiti panarihonommu. Pinuji magwarmu. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta. Marid mahita laos ditikina maredio mahita pasaton peliata pelian paduahon dohot amplop Natal. Siap buku de nomor 605 ayat sada dohot udukna. Roha
bunga tubuh Kristus, las marohata majakon si paluai. Borhat mahita tu pakobasiota di huriana, dohot tu ngolu si ganupari di bagasan ngolu na ibaru. Tatangyakon ma peliata. Hali de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahatami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihan on pati bulo na rajaon mo ditong-atongan ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmo, say Roma harajawmo, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasarohon madamena tutodim. Tapasa ma selama Natal tunai habirang dok sia mutta sabil ma pasah tami tu panitia lahu manguruti acara. Shalom. Horas. Jadi pinangi doma asatong masetia hita di hudulata ala adong do acara hiburan. Jala di bagas acara hiburan non adong do tong bingkisan Natal sian hami panitia tu hita saluhutna. Jadi pinangi doma asatong setia hita di hudulata amanginang acara hiburan non luar biasa do godang aka kreasi-kreasi manang penampilan sian aka hita ruas AKBP Cimanggis. Acara selanjutnya kata sambutan na mewakili ruas pinangi doma tu amang haloho inang boru manurung
Asaro mahamu ina amang tujoloon. Iya, ganti baju tuh lagi. Lanjut, Mak. Salam. Horas mari hita salutna. Setabi di hita akadamang dainang dohot sude yang nakon nami. Nakin sian protokol kami disuruh sebagai perwakilan ruas pasahaton kata sambutan. Jadi setiabi molo petung hami na pasahaton ba sisa dahata mahita salut na te amang inang. Mau lihat mak. Nau persangap hami. Amanami inanami. Situa calon situa dohot dihita sude ruas ni HKBP Cimanggis. Parjolo tapasahat mauliate di tuhata di holongna dohot di pangiring-iringna dihita di bagasan bodarion bo hita marpungu di joron itu hata nabadion ima di acara pesta Natal paduahon manang pesta Natal gabungan sektor dina merayakan hatu tubuh ni Tuhan Tuhan Yesus Kristus. Natal ima sada momen merenungkan kasih yang tidak terbatas, nama buan terang, damai, pengharapan dan pengampunan dosa. Alani marpungu hita di bagasan bodarion songon napasahaton hamaleo teo nirohata di tuhata di sude pasu-pasu na pinasahat ni tuhata di hita lumobi sahat bodario kita hipas-hipas sehat-sehat jalaboy marlas niroha jala pesta Natalon iko benot tamo sada momen asa lam tudinggan na pernguluat taboy hita madalani ari-ari ni ngoluta songon na binoan nito hata gabe si buat dami hita si buat las niroha hita jala tetap berpengharapan jalaboy hita mengampuni sesama hita. Jadi unang mania nasal lewat songoni Natal, habis Natal lupa muse. Jadi iko benota do Natalon sebagai refleksi untuk kembali memperbaharui diri sesuai dohot harapan ni Tuhata sebagai pembawa damai, sebuah las niroha dan pengampunan. Oma sada pesan di hita sebagai ruas alani di padita nami dohot di sude sutua nami tong-tong dengan permahani hamu hami mungkin godang do kekurangan nami, godang do kesalahan nami jala dung selesai penatal mungkin kembali do hami itu kehidupan nasomal dan ngadong melekat perayaan Natalon untuk merubah sikap. Jadi di amang padita nami do di sude situa nami tong-tong permahani hamu hami tugu-tugu hamu hami asaboy hami gabe ruas nadenggat di huriata
Sonima sambutan siap kami mewakili ruas. Jadi songon penutup kami pasahaton selamat Natal madihita saluhutna, selamat menjelang tahun baru sada Januari 2026. Horos madihita saluhutna. Mau lihat ya? Mau lihat mau pasahat kami tu amang RC Haloho. Acara selanjutnya, luar biasa Don. Talenta yang luar biasa, penampilan. Persembahan lagu dari adik kami Keke Beru Simbolon dengan judul lagu Anak Nalilu. Ya, martabak maju hita, asa semangat ya nak kota. Songonur sana tarpucung tahe dia daran narung Tungun jala say masih hodoi dia nang uluani tudos tusi maaf Tuhan maka lungun ton holong ni ay nungalo jasi tutu aulana pardosa oki tuki si tutu dorohaku nuai maningot pangalah hoki jot-jot dunia ku tangion hatam siana kana posomi alai danghu ulang ngonahon mi akanaro adong tahe nahuluang na sailang rodoang nuai marsinggang di adopang mi manopoti dosa mangidoa sini roham jakon mau Tuhan aromari mas niroham paloas maaf rapoko togu maaf wale Tuhan ajariau tingoluki asa unang say targugut audi dalaki Urasia wale Tuhan siana sapar dosa oki asa malua ausian haholomoni tung romaho debata boan maau tu dalan mi asiroham diawanak naliluon
asa malua ausian haholomoni tung romaho debata boan maaf tu dalan mi asiroham diawanak naliluan asiroham diawanak naliluan. Marto Pak Majuhita luar biasa. Oh jadi benar tadi tema. Oke, terima kasih buat adik kami Keke atas penampilannya yang luar biasa. Sekali naik Martopak Majohita. Oke, luar biasa. Jadi pinangi do mamu setong pengumuman asatong setia hita dihudulata ala godang do peanon hiburan-hiburan na luar biasa lagu pujian sian aka yana kota nang swangsongoni sian aka inata. Jala di akhir acara dipastihon nanon adong do bingkisan Natal tu hita salahuna sian hami panitia. Selanjutnya kata sambutan yang mewakili Parhalado pasatami matu inang situa M Boru Raja Guguk asaroma hamu inang. Berarti on lanjut dokter apa pun lanjut masuk rodotnya mah. Iya, maksudnya dipastikan lagi. Horasma dihita saluhutna. Boydora tapahohom saotik. Di pasat partikiat tuhami otik dona naing si pasaton nami. Alani tapahohom majolo saotik. Parjolo tapasahat ma mauliate ni rohata tu debata pardenggan basai ala satu partikianon di leod dope dihita tiki tarlumobi ma omma Natal pangujungi di tahunon ima Natal paduahon na pinatupa ni huriata huria HKBP Cimanggis dung di perayaan dohot ibadah marhite kategorial malam Natal dohot Natal na parjolo na tuari. Na paduahon na parsangapi hami amang paddita uluan HKBP Cimanggis dohot amang paddita fungsional dohot amang calon paddita si Tohang. Suang songoni nang dongan nami sa ulaon. Parhalado nang saluhutna keluarga ni amang paddita dohot keluarga Parhalado saluhutna tarlumobi ma di ruas ni Huria HKBP Cimanggis. Na mga lehon partikian apala di bawah degasan Borginoon, rohita makalason. Ima nama mestahon hita diari hatutubo ni Tuhata Yesus Kristus. Natarayahon ma di Natal paduahon di partikianon. Jala mauliate marohan nami di panitia Natal umum. Naong makalojahon. Saluhutna diaka perayaan dohot ibadah satu partikianon. Sa itu hatama na mga lehon pasu-pasuna dihamu saluhutna. Asa diulaon tuaka na mangihut toktong maradero hamuna. Manangulaw na hape di program ni Huriata. Dihita saluhutna ruas ni Huria HKBP Cimanggis. Nunga marulahulak kita mamestahon ari hatutubo ni Tuhata jala marlas ni roha hita. Sada natahirim marhite tema sianaka perayaan dot ibadah pesta Natal kategorial sahat tuhuria di bagasan partikianon.
Dame nasian Tuhan ima mian di tonga-tongata. Pribadi lepas pribadi, dohot di tonga-tonga ni saluhut keluargata. Imana naing si buanota, mulak tu bagas tabe. Jala tuhata mana madongani hita, dinalaho manal puhon taunon, boitol hasita tu tahun 2026, na naing si hata tu piga-piga ari na naing ro. Pangujungi sian hami, na mewakili perhalado HKBP Cimanggis. Pasahaton tuhita saluhutna. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Jala selamat menjelang tahun baru tahun 2020 onom. Tuhatama nama masu-masu hita saluhutna. Mauliatema butima sian hami nama wakili parhalado. Mau lihat tema itu inang situa Raja Guguk acara nama ngihut ala nungarade ateh si panganon manang senek dang si panganon senek jadi asa tabagi senek parjolo mahita martangiang na dibuaton amang pendeta oloan si Tohang pinanggi do matu amang ala dong do senek di parade panitia pasti di ohom hamote ala neng martangyang hita martangyang mahita mau lihat tema Tuhan upasata itu adupan muna badi Tuhan asidot holong dalam dot dengan dimasam nase tong mangiring-iring hami saluhut na di pardalan ngulu nami tarlumobi nang diompason di Natal na padua non Tuhan nunga selesai jelas sipul be ulau nami mamuji pasang pokok Tuhan di malam di Natal na paduonon atong adong dona pinaradini aka panitia di Huriamon di Bagasas Darion pasu maju mulai Tuhan nang snack do aka sinumonami asa gabi tambah gugunami atong Tuhan di pangujungnya no Tuhan saya homatok tong nama aramuti daging nato dinami asiroham dihami sesa dosa nami umatang yang nami lirik nami Nau sembo kami marhiti-hiti guarinakmu Yesus Kristus Tuhan kami martang yang hami tuho. Amin. Sambil membagi snack, kita akan dihibur dengan penampilan ibu-ibu cantik ya, yang mengatasnamakan dari sektor Efesus dengan judul lagu Arbab. Pinangido matu mewakili sektor Efesus asaroma hamu inang tujoloon menunjukkan kreasi Muna. Batang, ay de sana, sana na
sangat dituhani. Haleluya, haleluya, masalah pokok hidup selalu ingani, aku masarune dohot ogun dohot ogun dohot odah dohot odah dohot pahina doang sabangunan pujianku puji Tuhani. Rapita memuji, jama gendero, endela masalah bebata. Rapita memuji, jama gendero, endela masalah bebata. Data mabendero aku puji aku debata, debata aku. Data maharasa aku debata ku ada sana sana ubah. Puji aku Jehovah debata puji aku dosa aku lila. Pakai aku dohot arbang paling sangat dituhani. Haleluya, haleluya, sama-sama hidup selalu ingani, aku masarune dohot ogun dohot ogun odah dohot dohot pahina dohot sabangunan pujianku puji Tuhani. Pendehoroku Tuhan baik, pendehoroku Tuhan baik. Luar biasa. Salinai martopat johita. Boy do martopat nangi. Ai senek do kan. Nah, boy do salinai martopat johita tu sektor Efesus. Kreasi yang luar biasa. Cukup lumayan latihannya inangnya. 3 bulan ada ya. Untuk latihan tari-tarian tadi ya inangnya. Boleh atema di kreasi naung pertunjukkan oleh sektor Efesus. Acara nama ngihut sahat maita tu kata sambutan sian uluan nuriap kepada amang pendeta nababan asaroma hamu amang tujolon. Horas madihita saluhutna sambil menikmati makanan ringan di para panitia. Talio mas hatokin rohatak kamanginang laho tumangihon sautik pesan Natal siak kami sebagai pimpinan jemaat ni Huriatta KBP Cimanggis. Naparjolo dung 2 tahun manang 2 hali marnatal hami di son akamanginang ternyata tarida do akka talenta na dimiliki ruas ni Huriatta. Berbagai talenta yang bisa dihadirkan di bagasan semarak ganup perayaan Natal. Alani di bagasan tikion sudah majolo hita moloboy dope hita martopak majo hita tu sudah akka talenta na boy tampil mulai sia sekolah minggu remaja na poso paropuan ama dohot
Natal umumon. Alay tong ma gabe sada evaluasi di hita kamanginang bado hita nang di tahun naro 2026 boy merayakan Natali na parjolo fokus tu hahomion di Natali alani berikodo hita menata bohado Natali dirayakan na parjolo dalam ibadah yang benar-benar bentuk ibadah ketatan kepada Tuhan. Dungi adong mamuse sesi berikutnya natagwari mamanang nadiai alai bentuk hiburan dot berbagai talenta na boy hadir honot tadi akka perayaan Natali. Alanido dakku boto dope ise do panitia Natal tahun 2026. Manang na 2 sektor, manang na 3 sektor anon. Mari kita lagi tingkatkan nuansa Natal kita dengan berbagai kreasi yang lebih baik. Nah, salah satu tadi caranya yang saya lihat dan saksikan soal talenta. Sangat terbuka kemungkinan kita membuat satu event untuk Christmas celebration. Khusus satu malam itu kita mau menikmati suasana hiburan yang menarik, yang tentunya dibuka dulu dengan ibadah singkat, lalu akan ada rangkaian-rangkaian yang bisa menghadirkan talenta-talenta berkualitas dari semua generasi HKBP Cimanggis ini, mulai dari sekolah minggu sampai kepada lansia. Perlu do berengot tai menata semakin perlunya kita terbuka kepada apa yang bisa kita lakukan dalam suasana Natal supaya esensi dari ibadah-ibadah Natal kita itu benar masih terus pada fondasi yang benar soal perayaan Natal, tetapi kita juga bisa menampilkan berbagai kreasi dalam waktu yang berbeda dengan momen yang berbeda dengan nuansa-nuansa Natal. Alani dokka berdamang dok dainang. Nah, setiap saat, setiap momen akan selalu menjadi bahan evaluasi bagi kita untuk lebih menunjukkan kualitas yang lebih baik soal perayaan Natal. Nah, parpudi ma siak kami saya tagamo doa dong na hurang siak kami sebagai pelayan dihan Haminatulu au sadiri padita Adol Tasman Nababan dot amang padita uluan Sitohang na memang masih dalam proses adaptasi di hita songoni nang amang calon padita Ingwer Dirgahayu Sihotang Gudang Doraka kelemahan nami secara khusus iba yang memang untuk semua perayaan-perayaan tidak terjangkau semuanya secara detail. Alani mohon maaf amanginang moladong akan nahurang tujuanon lam tarida hita kerjasama na denggan asa benar-benar tanikmati suasana Natali mulai isian pembukaan ibadah Natal saat tuna mengunjungi. Ima siak kami akan damang dok dainang alani tahala somma sudah yakka kegiatan Natal 2025 on naing dohonot di si las maruhata jala marsanga matuhata nabasai horas selamat hari Natal madihita saluhutna. Mau lihat mau pasahat tami tu amang uluan semoga ahana menjadi harapan ni amang jala harapata saluhutna boy ma terwujud di tahun depan. Selanjutnya kita akan menyaksikan duet mantap namanya. Penampilan dari adik kami Wina dan Joshua Sianturi dengan judul lagu Karena Cinta. Martau Pak Johita. Penampilan Akayana Kota dan di tengah. Jangan ngantuk. Dekatin mic-nya ya. Cek.
Oke, sabar Johita Tia Manginang. Lagi mencocokkan musik. Udah. Enggak, udah dikirim sama Abah. Oke, lanjut Bapak Philadelphia Tete. Ya udahlah. Oke, jadi ala koordinasi dope antara penyanyi dengan pemain musik, kita lanjutkan penampilan dari sektor Philadelphia dengan judul lagu Sambutlah Mesias. Pinangi doma tuhamu eka inang para personil nih sektor Philadelphia dengan judul lagu Sambutlah Mesias asoro mahamu inang tujoloon. Sudah. Pinangi doma sahlina itu hamu inang personil ni grup sektor Philadelphia dengan judul lagu Sambutlah Mesias asa tapa hisa inang. Sektor Philadelphia ada musik siap. Inilah dia penampilan dari sektor Philadelphia dengan judul lagu Sambut Mesias. Martoba Mojohita Manginang. Anggoon 1,5 tahun latihan. Pak Johamu, jangan dengar. Ulang. Hanya terbungkus lampin teramat hina di Bethlehem dia lahir di kandang domba. Bukan di istana, Mesias datang untuk kita manusia. Sambutlah dia Mesias, jangan dengan kemewahan. Bukalah hatimu saudaraku, sambut sang putra Natal. Selamat hari Natal dari Philadelphia. Selamat hari Natal untukmu saudaraku. Dari HKBP Cimanggis, selamat hari Natal untukmu saudaraku. Damai membawakan damai dan sukacita, glori
Dialah Dia Mesias, bukan dengan kemewahan, tapi dengan hati yang penuh sukacita. Sambutlah Dia, Sang Putra Natal. Berbaring dalam palungan, jangan dengan kemewahan, hanya terbungkus lapin, teramat hina. Di Betlehem Dia lahir, di kandang domba, bukan di istana. Mesias datang untuk kita manusia. Sambutlah Dia Mesias, jangan dengan kemewahan, bukalah hatimu saudaraku, sambut Sang Putra Natal. Selamat Hari Natal dari Philadelphia, selamat Hari Natal untukmu saudaraku. Di malam yang kudus ini, bukalah hatimu, sambut kelahirannya. Selamat Hari Natal dari HKBP Cimanggis, selamat Hari Natal untukmu saudaraku. Natal membawa damai dan sukacita, Gloria in excelsis Deo. Natal membawa damai dan sukacita, Gloria in excelsis Deo. Mauliate ma di penampilan nih Sian Sektor Philadelphia. Bohado, tabodo lagu nai? 1,5 tahun nih latihan dah. Belum nang tabo yang benoto. Ada ang tahe. Natari do hamil latihan. Jadi mau lihat tema salinayu pasatam itu aka inang Sian Sektor Philadelphia na menampilkan kreasi di Bornginon. Nakaning sekedar informasi bahwa kami dari Sektor Philadelphia penampilan kami diiringi oleh keyboard disc yang masih cilik. Namanya Renjo Simamora dengan masih usia 10 tahun. Jadi martopak mau cerita keyboard disc cilik tak? Oke, acara selanjutnya kita akan menyaksikan penampilan dari Lidwina dan Joshua Sianturi dengan judul lagu Karena Cinta. Marto Pak Johita manginang. Basa gale, ulakut Jo, Marto Pak Johita. Gitulah, asa semangat ya anak kotor dengi. Cek. Dekatin mic-nya ya.
Terima kasih. Terima kasih Wina, terima kasih Joshua atas penampilannya. Ini gimana nih? Ada jatuh, Win? Apa buat MC? Ini dek, jatuh dek. Oke, terima kasih buat Wina dan Joshua atas penampilannya dengan judul lagu Karena Cinta. Selanjutnya, kita akan menampilkan penampilan dari Kesia Boru Manalu dengan duet ya Mang ya, dengan abang kami Ronip Siregar. Asoromahamu, oke? Cek. I pray we'll find your love and hold it in our heart. The stars go out each night. Let this be your prayer. When shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace. Give us faith so we'll be safe. Sogniamo un mondo senza violenza, un mondo di giustizia e speranza. Ogni violino al soffio vicino, simbolo di pace, di fraternità. And watch us from above. Oh, non troviamo. We hope it so will fall. Intorno sono tre. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child. Just like every child. Need time to a place. Guide us with your
your grace. Give us faith, soul will be saved. Haya sisi noi, sento c'è ci Mau lihat Keren. Alehu nih bahasa hadi. Hah? Spanyol. Bahasa Spanyol. Itali. Itali. Aduh, bahasa Indonesia aja masih kurang ya, belum langsung. Oke, terima kasih buat Naposo ya, Kesia Borumanalu dan Abang Ronip Siregar dengan judul lagu entah apa lah itu ya, pokoknya bahasa Spanyol lah. Baguslah lagunya. Oke, kita saksikan pertunjukan yang terakhir dan yang menjadi penutup. Karena ini yang terakhir dan penutup, maka penampilannya sangat luar biasa. Penampilan dari yang mereka menamakan komunitas mereka adalah ibu-ibu cantik. Dan memang faktanya mereka sangat-sangat cantik. Inilah penampilan dari ibu-ibu cantik dengan judul lagu Feliz Navidad. Audio Jungle. Merry Christmas! DJ Magic Man exclusive remix. Merry Christmas! Feliz
Kemana operator musik? Gantikan Mang, bentar Mang. Nggak ngerti. Tu amang usia turi, tu dia amang usia turi. Asa boy di speaker bluetooth mah, di bluetooth. Odo PH ada situ ada. Tolong seksi musik. Boy dope lanjut, boy dope lanjut. Kenapa? Kenapa? Ning latih ya pungo nama. Lanjut ya, ini yang terakhir. Lanjut dari awal. Gak apa-apa, kita ikut semua yuk. Kita meriahkan tarian penutup.
ditutup dengan penampilan yang energik dari ibu-ibu cantik ya. Hapenian ini namanya menolak tua. Ayo ngaka opung nih. Nengi ini emangnya. Oke. Pemberitahuan, perhatian sebentar ya Amang Inang, perhatian sebentar. Ditemukan satu buah tas hitam. Ternyata yang empunya ada di sebelah sana. Oke, sudah ditemukan pemiliknya. Ada lagi? Oke, demikianlah rangkaian acara kita di malam Natal umum ini. Kami dari panitia mengucapkan terima kasih atas perhatian dan kerjasamanya dari semua Amang Inang dan adik-adik kami semuanya. Untuk selanjutnya kita akan tutup dengan doa yang dibawakan oleh Amang Nababan bilang Amang Pendeta Osi Tohang kepada Amang. Jadi marilah kita tutup dengan doa. Martang yang maita. Ulako kami Tuhan mandok mulate. Tau hasangapon di guar munabadi Tuhan. Saya membuka do mangujungi tok tong homang aramoti daging nang pamatang nami. Diombason yang mulak bimah mi Tuhan manupot bagas nami. Atau ngasih maroham saya iring-iring perdalan nami. Patarohami Tuhan joloni pada nami. Sahat ami ganuk tu bagas nami Tuhan. Soak songone nang di pulau manami ganuk marsasada di bagas nami B. Tok-tong ma homang gumi hami di mana ugut sugut nai bungoti mami Tuhan asa bui udutun nami akka ulo nang pakawesi nami na maragami Tuhan asima roham diami sesa dosa nami o matang yang nami lelek nami Tuhan do semua kami marhiti-hiti korena mu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani bata ama dohot parsaoran ni toti parbadiema mangaramuti hamusaluhutna amin. Selamat Natal. Horas, horas.